Practice khaimani bahai ma tongkha, khwna da final, khwna bo ordek norokni team kwrainai, erpore semi final thanai, bahai preparation rok kisa sagra di. Kaham no ma rwkha hwnkhe to saimaya, khwna ba tamo wngno tini swk jora hwnkhe kaham no kahai ma tongo ta. Tamo tamo rwchapmung rwchapkha, rwchapphano kono kisu jwngjal rok twi da asai? Kwrwi. Music bai, tamung bai, bajna bai, nini khorang bai, pura perfect tab jora twi. Perfect. Hwnkhe khorang rok bomo hai phai? Kaham no phaio. Hwnkhe nwng tamo tamo rwchapmung kaibwswk khwnani final theater ni final o rwchapnani bo rwchapmung no choice khai? Iko O Holong Kok Sadi hima kaisa. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe Sarik Sal Tililwk. Kainwi no. Hwnkhe tei kaisa duet tong. Kaisa rwchabwi khwna rwdi hwnkhe. Da. 10 second sik. Wngkha hwnba rwchapmano Sarik Sal Tililwk. Sarik sal tililwk, khum sarik baro, jadu no khatangwi phaio, ho, jadu no khatangwi phaio. Nobar bai baksa chumui kobono, ani bwkhale nono naitugo, manti khe nono ganao. Sakamu joto kok nono. Tabuk nwng rwchapmani trial rok phuru, sring rok phuru. Chini judges songni boni impress bahai wngkha? Kaham no hinwi sao. Kaham no respond mankha? Khwna to final wng sinai? Final. Jotono sai mankha na? Bahai wansok tong nwng le khwnani bagwi? Saimaya ani se kwrwng rok bo teibo tongo. Abo tamo hinwi sanai. Saimaya ta. Je audition no je kwlainai rok no borok tamo no nwng, borok no nwng tamo no mane koimung tongnai message? Audition rwnai rok no. Je audition no kwlai thangnai rok. Kwlai thangnai rok no, oh. Khabainani kok kwrwi, next yagulogo rwchap phai man phaio. Kaham khe no bwkha bayaui tongthok hinwi kwchana muchungo ta. Taklai je audition o phaiya rok, joma riya rok ta, borok no bo tamo koimung tongnai? Borok no bo. Bwskang bisini bagwi ta. Oro phainani bagwi borok no bo koyo, kaham no, mo hai rok tongkha hwnkhe chini Tiprasa bosong bo teisa kaham wngnai ta. Music bai je nwng rwchabwi phaimani tabuk swk jora, nini bwswk jora tei talent phaikha, experience phaikha da? Phaikha, kwbangma no. Tamo tamo phaikha na? Tamoni sanai. Nini experience phaimung, nini talent bomo hai rok bwswk jora tei agok kha nini? Tal rok, aborok joto kisu mane buji mankha. Taklai ni first na nini mane music rwchapmani? Kisa misa program khaisa. Kisa kisa. Nini nervous wngma rok, kirima rok, lachima rok to tong kho tabuk jora? Tak swk jora khe kwrwi kha, puila audition rogo hwnkhe kisa wngkha. Kiribo na, lachibo. Lachibo. Lachi. Lachima bai. Lab lachibo, kiribo, tamni kha kwlwima hai wngo ta. Abo khe kunu phano wngliya na? Ta khe wngliya. Next year o rinai de. Teibo. Kha khaio, kha khaio rwani. Nini simung rw side? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Kami? Kami Udoy Senapati Para. Tamo rok khai tong tabuk? Khaya, haino nukhung rokni samung rok khai tongo. Graduate rok paikha? Porimaliya, kisa problem wngo. Hambai khe? Hambai.